kas tiberek kamu dihami keluarga paparanyo punami Raja Sitorus di partikianon nang majalo tuan digodang mahami amak padenami asa tung jolo mare alu mahamu amang alu kamu majo tu amat tamar tua de bata mau lihat ya mamak padenami ngadi alu roku hamu tu amat tamar tua de bata alu hondamang ma tu amat taraja inata sori pada mau lihat ma pate nami laos patulu halida bang ma alulu honda bang ma tusutiwan na toro mau lihat ma bang neng mulan nami ma di panotoron nami uhut nek sopon nami ma amat tambar tua de bata asa siacur menna mula-mula siacur mula topa baik damang ma gondang mula-mula uru ti damang ma nak tu gondang sopa-sopa amak pandenami ngahusong pahami tutu amat nomor tua de bata sayang giat maditangihon tuhata sude akatang yang nami sonari pe amak pandenami nang mangaliat mahami di poguni alamanon asa lihat ma panggabian lihat ma parhorasan dihami saluhutna tarlu mobime di anak konari di naung majalo pamasu-masuon par rumah tanggaon nasida sian bagas joron itu hatta alani amak padenami asa manga dia mahami beda bang ma godang lihat-lihati panggabian lihat parhorasan di anak kon nami di naung majalo pamasu-masu par rumah tangga sonari ma amak padenami naing ujukan nami ma di panotoron nami asal tahu main na aek tio
Binay may tu panuhatan. Baik damang ma kondak si tio-tio pasada damang manang tuhasahatan.